ilitum along rialong bang akhai yong si nang pleng set nang pleng thip polo tangte ilitum bang akhai long pen ereng su bom ta do lo pen ipran dam bom ta do non ge dam tang ta ilitum thek long lo bang akhai long pen ilitum ereng su pi lo pen ipran si ta mi dam bom lo non he jong etum phelang pi mate khironia long karbia tuma phan ki theng ge chok ilitum ka do wi si ta mi thek long lo la ka son si nanga che plang nang kok ma polo tangte haladak khironia long bihari tum sitami aphai do armu do pena potsi lason nanga chiplang long lo lasi halatum aphai do potsi nang chisong hai da lo nona bangke abinong etke ilitum aphan nang kachisong longji abihari si aveda nai lake karbi anglong bangke sik sidul area lasi sik sidul polo tangte munida tum kamathaya bangge nona bangge politics busi matharong tahai pa lapen sik sidul polo tangte lage ephlc tuma kam no lage jaiga thar tuma kam lo busi nangli tum matharong li pala bangge naili tum thekdam long lo non hejong ilitum karbi pimar tum areng sulo banga khai long pen ning duk mimi lapen isi pen bangge therak mimi lo ilitum mithang ahem athiku palong si ilitum aphan bang ke theng na ke chok nasi siksidul ke lake constitution ilitum india a constitution lola mini constitution kopia pasi ilitum aphan la so siksidul nangki pinang kok athia bangke india det kiki mahut nihang ni rep ahawar an sitami lang charisi kheisu lapen ke pi huba khai ilitum aphan nang chi charlo ilitum aphan nang thek long lo je labangso kheisu tum du lapu north eastern hawarnat lapen latum amithang alam akido amithang apindeng sumpot latum choklim amithang culture latum choklim apotsi latum aphan akaprek aron pen jongsi rai kom kedet pulu tangte moarni si hala khai ge the pulu tangte lage bongoli bihari muslim kaprek la halatum latum aphan ber thipji dong thipji chinek detji pavir detji hala so khai tum reng dun un edetji apotsi latum khai ta jogwanangji morni si latum tanang thekji nang reji lasi latum aphan akaprek aron pen selam pipe pulu tangte non tribal latum aphan dong thipji latum achi thebangon edaji latum asakuri anta chirai pithaiji latum alongle anta thi thaiji an van anta chupi aji apor latum virdun derji apochi latum aphan akaprek aron pen le rai pinang lake siksidul pensi ilitum aphan ang rai pichibla lasi siksidul paragraph 20 long sitame klardak pen nangge tok pidolo non ilitum karbiang long lapen di mahasau sitame lake siksidul area tribal area la lasi tribal ke ko matluma ilitum aprangsi chitar libduna nangli da tribal luma lapen hala bongali bihari atum tribal makalima alom afor yan ranang litum tamathatha ilitum along rialong lasonsi aronang selam pilo ladake non tribal atuma bangke dudun long le phelang ta chirai dun long le lo sakuri ta claim dun long le lo lapen council election ta thur dun long le lo non tribal atuma bangke setapin hi ilitum bang aphan lapo an bang det ki mahut nang kamatha kang aron nang kaselam pi nang ki pe me pi seta ilitum bangke politics ki pathe lapen election ke haya tum setame aron kachini ni penajak india aso ange nahok setame election ta thulong nahok ta dulong pa bang silitum panang thanrong hala siksidul lake india constitution ilitum aphan india hong bidhan pensi nang rai thiplo je latum khai so pinakapot latum aphan ke do an
Abongalia Behari anon tribal atum penjongsi aja kong isi vet pulo tangte la tuma bangechu enun thek the deji verdun dat na pokama thasi ilitum tribal dat phansi aja kong nang pi dela sata ilitum kachari tuma bange ke thek the politics ke pat the amat India so an ke na hokta dolong na hokta election thur long pusi ilitum phan nang than nang pachu bai dela pini ilitum Siksidul pensi nang kirai pa jok ke ong dung tuma bangai cicini lo je la daganon tribal atum ke longli nang cirai dun longli la sili tum protest lam sata ili tuma bangke election ke pahaya bangke hala non tribal atum anta nang dudun not pu aning ke dok atum phansi election pe hai rong hala tum han pe hai rong masi ili tum anta hala si ke cikrojon je plang dala la si ili tum ka dok awi sitame matha pe menon je ilitum aha waralong bangasu deh ke bege ci asotum non tribal atum nang bat piglo apot ilitum phere me melo morni si ilitum non taireng so don pangcheng lo lapen ilitum e pranta dam pangcheng bom lo morni si ilitum sung pik khangjangi lasi halason kachiplang ver si ilikar ima kalima lale matha paminon politics ke pathe aman ilitum party dalang pami medalo amasi banga so bangke wangarelo ani wangta wangarelo nang badarelo banga khaiding nang plengarelo mo ilitum aphanang chinek pighala banga khaidum non tribal atum ante ilitum halaso arni phansi chonghong dingjima akisung phansi ilitum chonghong ding poma la sipini ilitum kyongdung karbiang longorata election apor hogi konat ma poisa ke long si aning ke dok aning ke hang hala khelong ri cherai kom nangi po bange matha the amachi a phoi ilia kisung bangke chingtang nang bom lo na sig non ka chingtang abangke lage ke cheng lo pule pude nang banga khai tum nang ong bom lo de banga khai armu nang bat bom lo mo bang akili nang ong mun nak pulo tangte nang li penili phanason ge nang ga chin nek ansi nang pi jut po sakurita longon e ilitum ge longle patta da longon e ilitum ge election da thodu no e ilitum ge bang sinang hai labji bang sinang thur labji la sonar ni je plang ple de nang i pule ilitum ka do wita matha nangi poisa pe na bang nang li do usita hala bangge plengon e hala ilitum adet bang chirai common e lagi la potsi ilitum e data bang chirai sinang 1951 pen athi ke wang an anon tribal bangke ilitum along nang dudun long le 1951 pen ke wang an abongalia bihari anon tribal anke ilitum karbi ang long nang ki dudun ji aot ave 1951 pen parukrisher kebra pokebra si pen kewang alakha ilitum along lak ke biye ki asotum do ilitum la tuma phan plungun e pulutang te arnisi ilitum ka dogo vita isu chardeng tat akesung ilitum chi chak nangi na pen hala so porhot ilitum chiru jut chiru hai nangi hala so porhot chi ilitum ninga chi oi ka chiru bangke ale sabelon ta success on elo hala an mangge chunun elo asi hala son jingtang nang ne daji pulutang te 1951 pen kewang an akibi kicia suaphan ilitum plung thuun arona teng pen athi pirthe ke aron sige the hongbidan sige the ilitum aphan ilitum india hongbidan si ilitum aphan nang pidalo aja kong nang pidalo ilitum alang litum aphan plung ja kong dola sitame ki plung kang tung tum aphan si election pa hai nangi ilitum election ho poisa chu en bom lo pulutang te ilitum kimang yong hi sita plengun edaji mo virdan na itum ka daw ta matha ba minay